Davies a'r tafliad hir i reid y pwys ar Enillwyr i gollwng i! A mae'r bêl yn gefn y rwyd! A Rushton sy'n reid gap Quay Connah ar y blaen. Les Davies a'r tafliad hir i'r tîm cartra. Horan i fyny amdani Miel Byrns yna! A Welsh Byrns fydd yn hawlio hwnna. Davies ar draws pawb. O, mae'n disgyn i Morris, fo gafodd yr ergyd. Wes Byrns! Wes Byrns! Di sgorio dros gap Quay Connah. Gol alle fod yn werth 100,000. George Horan yn codi'r tlws sy'n tanlinellu mae gap Quay Connah ac am y tro cyntaf i hanes fydd y pedwerydd tîm o uwch gyngrau'r Cymru i'w cynrychioli nhw yn Ewrop.